chini dofani borok rok ni thani bo thasa ni no tuyoi bubagra prodot kishor maniko kok kesar jotono no thasang laibe yani hnoi thasang phaibe di tak buskang edisi election no thasa khlai layoi edisi sarkaro phailaya ni no tuyoi sawi khanaro jotono no thasa honi political party khaineng la thung NGO khaineng la thung chini dofani je public tongnai chini je borok rok jotono no nungui tongu eke bono nugui ne boni je khorang no khnagui jotono thasa no muchuk lai thasa no hajak lai kabang mano borok rok loge ro phaibele ha chuba phaibele ha baksa ba direct nije nije motha sabai phaibele ha baksa ba nije ni party no sabai phaibele ha eke omo hai khlai no tripura motha wo thasang phaibe di hnoi sagui je nungmani no khnawi phaibele ha haipano bubagra prodot kishor maniko boni je motha no TSP ni wo daibat khai tlangui thangla ha haipano kokrui je ni party bo phano daibat khai tlangui je bo thasa je khaimeni bono kuno boni bangai dikke dingya haipano tabok je PK madam bo thasa hnoi boni thasa no hajagui boni thasa ni khorang no naragui bubagra no chubagui ro holai sinai madat khlai lai sinai hnoi borok bu phailai la ha borok ni je candidate je roja borok ni candidate no sanu thongno ro sagui na la ha sotro khan te baki borok ni candidate panjona rojak tong enge panjona ni no tui lai bu PK madam saklai ro la ha oroni wo bubagra no chubawa ni bangai chung panjona candidate naragui ro la ha hnoi te baki jaga wo busung thongno bubagra no chubagui ro lainai bud rogui jiti rogui ro holai nai hnoi madam patal kina sagui khana ro la ha enke aye ni wo madam patal kina thasa hnoi saya khopro prodot kishor maniko madam patal kina bai meeting khlai layu thasa khlaiyui monso asok layu je thasa khlaiyui kok pir layu kok salayu khlaiyui nugui tongu bosi tabo thasa hi samani porele waisasa thasa khlai meeting khaimeni bu nukliya te prodot kishor maniko thasa hnoi bo saklai liya seng 28 ta no tripura motha sini no larai khainai ekok babe hnoi sagui tong phila ha engke thasa hnoi si nungui tongu engke thasang phaimani le botomani sajak yang kha botani go thokjak yang kha tama asuk baide ang nu jitila ha hnoi ni rokno samung nanglia hnoi wa sogui paisrala asuk dogui de engke prodot kishor manik koni je wa sog mungno je boni na hormung chini dofani borok ro jotton silaiwani nangu prodot kishor manik ko kuno thasa no hajagia bo kuno thasa no sajagia khali bo राजनीति थंगानि बांगै बनि राजनीति न तिसावानि बांगै थासा हनै खरां तिसामानि थासा हनै सागै खनारमानि सि चिनि दफानि बरक रकनि थानिबो कोनो ब थासा थंसुनि मुचुकमानिया कोनो ब चिनि दफानो थासा खाइबानिया ब बाहाय खलायै चिनि दफानि बरक रकनो बेबुकुब सनागै बरक रकनो हयरानि खलायै अरय परय खलायै बाहाय केबो बनि राजनीति न तिसामानाय बाहाय केबो ब kucuk kamanai engke PK madam no je bodo phani samung tangai tongmani nukmani no je khorang tisai tongmani nukmani no bo bahai khlai bu tolaki khlai nosto khlai bono tolawo khlai rogoi bo kucuk kamanai asok no na hormung prodot kishor manik koni bono no chini do phani borok rogbo tikisa wasok laijak nai nangu prodot kishor manik ko kuno do phani borok rokno tisawani kusuk karawani boni bangaya boboni saksak no kusukawani boni saksak no bo kotor mucukmani je boni bumung no bobo bahai khlai kusuk ti saitlang manai usuk si bonayu kono dofani borok rono kusuk ti sawani ya je medam patal kina hai no tolawo khikhlai gi phanu bo bahai kusuk kamanai medam patal kina no bo khamre gei tongu bono tolawo khikhlai boni je kusukai tongmani nukmani je samungtang tongmani nukmani no bonai thok jagyang tongu boni mokol ni phong jagai tongu medam patal kina no bubagra prodot kishor manik ko hani bangai chini dofani borok rokbu wasogoi ne lejak nai tongu haini bubagra honoi
tong khang ki ni ya boni loge wo je sonyo sena je tong nei rok bu omo hai khlai gi ni khamre lai gi dong bu thasa no hanjak ya geja joto bor loop sini si boni sara tei mungsaya ani bangi chini dopani borok rok bo hai je loop sa gana je bo hai loop gana je nije sak kaisa chawani nije sak kaisa hawani je tolawo khikhlaioi phane boni je rajniti bo bahai kusu kamanai bahai ke boni rajniti ti samanai bahai ke boni patino kusu karomanai je omo hai wasok mengganang rokno loge rogui chaya omo hai khamre nai jat borok rokno bo kaisa raja tutui omo hai khlai khamre gi jongmani rok muchang ya naithok ya omo hai rok khai khamre gi tongkhang kala hai phane bo boni raja ni mote tongani rungya bo khamre trungui tongu bahai ke tola khiklai mane wasok gui tongu ko omo hai raja rokno raja honoi loge rok khang ki chaya